Empuntunyuma bebree na yɛwura asantehene na ase tu ababio. Ɛyɛ wɔ asantememu san yɛ wɔ Ghana memu. Na nso nipa dodoɔ na ɛna anim. Ɛno nti mene adosipoku ebedi ɛho nkɔmmɔ. Ɛnɛ yɛbɛhwɛ the King's investment in primary education. Primary education kraa. Nneɛma bebree na ɛne deɛ yɛhwɛ primary education. Adosipoku, dɛm ma wakɔ aba. Meje so ebru. Ɛnɛ yɛhwɛ the King's investment in primary education. Nsɛmbe na wɔma yɛ. Well, history class is so no. Na enioma hodo ohene ba ye fi apema hankon de okonkon 1999 waye ana ye dan ni nyina ho adi kakra. Na said the mini about idea to dwai. Ye mfi ase free the primary education. Ye free ase free primary education na. Eniom edoso nemu mayi nioma no nkakra na ye bedi ehon komo. Na babi a wo bia wo hu se Osantehene nneoma pii na oyeboa ewo nwuma sua mu. Na me free ase free primary education na matable no into be 5 zones and 4 main zones. So they mean talking about 4 main zones. Into 4 main zones in the primary education no. You be free ase free infrastructure. Into eno ho common ye be kan you be talking about learning materials, you be talking about teachers awards or they boa in the primary level. Said be a teacher for be nyo pepa ko hinterlands and as deprived communities akwa chira de na ene de ye nyamma no so. Afi teacher support apart from the awards no support or them teacher for across the country. Teachers awards we nye Ashanti Kingdom across the country until ni nyina ho sem ye de beba. Afi mobile learning project or de chetwi akenkan ne brofo akenkan ni nyina ho nsem so ewo ho and afi scholarships or de manko ni nyina eno de enyam nene ye talking about infrastructure nti infrastructure no we can say hey we de brofo ben no ana de ben no nti disipoku na se nema wabobo nyina ye nema ye wo primary education primary nko university mai SS mai okay. Nti ene de ye be fa infrastructure. Ye fa infrastructure. Nti infrastructure no be busa say ene dien ya na afi apart from say ene dien no ko bitimi ka ya na ye hu so hene eye nioma ye hu sa chiam ye nioma na ade na onye onsisi school adan ade na onye kwan ade na omie factory ohene ekwan rules a wako jisika ma ya ye rules ni nyina ho nsem beba eba ye beka ho asem bebre wokura bi a wonte da eba ayaresam nso a hospital project and a health project why eno so bebre na na said the elaka no ye lower no to only primary education and a primary investment ye only infrastructure and ohene nioma de bebre na said the oboboy na ohene aye niema wo health why niema wo roads every sector why niema wo job creation why niema wo say yensisi factories physical infrastructure they improve the livelihoods of people say health with the tourism promotion with even physical money or them for more starting businesses and now for more year businesses no sika or them more dia cushion omo obi okra na ohia sika gidigidi kra na no ohia so obi be so ne sade na ko ba bi you yes and me yes and your money nyina otsama nkofo ska mo de ko school obi kro yare the foundation no if apart from the foundation the ono ankasa so ya amanfo ni nyina no the King's legacy so ye beda ni nyina ho adi mako ama obi owo achichi ne benche nyina no obi ahu nioma ohene investment in primary education now what single out infrastructure on you be hu until with the infrastructure no in primary education no school dan hodo a wasisi no ebro 100 Ghana mem Ghana ebro mako 100 ayura esi west enye se ebia ewo ho dada ana almost omo hia paint bi ohene akoboa se yenko paint dabi ana so obi ho a unim say me can say there's no precedent Ghana ha me hu ne say why project say ohene say me dey kan say
na obi be agi say he assemble na otan fi say omampanyini bi wo ho a okosi school dan wo ebi a he fan bebi ani ana suta ana say achim ana hwidie mu ana say drobo jape krum ba bi amampanyifo no kosisi saa nioma no nti denti na wo ka say osante hinasi school dan asen wo mu nyina denti ameka saa ne say wo a o dwen saa no wo de hwe kru a wo a free so na ka bomampanyini bi din say kru na wo tim sisi a no omampanyini ben din na obebo so na ebe see school bi a wo wani tua wo hwe obenya bia bokra be yetete amampanyinfo no enye within the fourth republic nimpo fi say baby as o tibia no school na bi wo ho dada baby a meti school wo ho dada na mum de amampanyinfo omo aba se me the fourth republic ni kwa na eyi a omo aba de omo ye ne se bia na school bi chance so apa na omo akoye renovation school bi omo ni desk no omo de bia akom primary no say ye primary ye bibio saa no omo ye university wo ho dada de omo ye no kra ye private ones aban for so omo ye new no enoso okay ana enoso nemu we kra de talking about primary education the primary education no say okokwa nwoma na school bi wo ho no mu here renovation na assembly no aban true assembly akwa mo okọ hwidim na so omo school dan bi eso apa na omo akwa de omo si eye bi a na ebubu na omo akosi e bi a nursery block amomo anase bi omo primary no aye dada ebubu ehu nyina na omo akosi but then no entansi okay nti na ye mbo de ye raye nti de raye no eye about 100 new school buildings na de won ye urade no say onsi school ni kekese bi amankwati school na nursery ni bubu no ma tro ma bra aban bebu na dako bi aban bi de share budget no mo aba no ma ba be si nursery block bi de am ohene nye ne sa ono si school dan na oye field okay oye teachers quarters oye borehole oye toilet facility. It's a school bibia nyama school wo ye nyina ana we nye photoshop no bia be ka se asema okay kura oboa obi betima ka se obi wo ho a unu so mo okay kan se bi se bi se on ti bi da ana asema obi anka bi da e wo ba bia nti obi tie for the first time obeka se we see school no we ne ya hu da be no boye so cut and then kan me ba bi se kra se school dan a ye rasi no we see school dan a onyan sa o see teachers quarters ni ye onyan sa oye borehole ni we onyan ne sa oye field ni we onyan ne sa yes oye toilet urinal desk na say nyeme bia hiama school ni bia oye introduce ehene na sa school si wo menim how many minutes and hours a day dwumadi nemu kakra betima bobo awie bia no na ye beto aso the King's legacy ye bebo ni nyina ma obi ehu ana ekro me bo a memmo ekro bi se anansi krom wasi bibi na makane sa atra kwa no me bo kro no abo ne district abo project into obi baby I make a known places into nipa wo ho into otimi nko kan asem bi anya ne kwa ne phone ho into obi the phone be sin anim say I mean who so last Park TV forecast the King's legacy ohena be school bi wo hanya no obi the beba sisi so the can no enye bibi ye bosim kan ana ye kan ade bi eni ho no ade ewom ne ye kan na nkofo kura nkofo tetem okay na be free ase a first district no and Jumadi enyina no efiase from 2004 to 2003 2024 2025 26 eba enti first district a mede beginning Kwabre district sisi ya no ya chema ye no Kwabre east ene sa adenti Kwabre district no yo kura ye friend Asaman RC primary Asaman RC primary Any school ayo ene ye kura ewo Kwabre district Asaman no ye kura ewo Kwabre district nti Kwabre omu school no omu friend no RC
Nti Asaman RC Primary. Okay, na say Asaman ho no ana yewura esi Asaman RC Primary. Okay. Nti sa school na wasi ye behwe den na wasi ewo Asaman ho. 6 unit classrooms no. Sa mienu. Nti 12 units no. Nti 6 unit classrooms no. Owie osensi 1 borehole. Afi 6 bedroom teachers quarters. Wow. 6 bedrooms teachers quarters. Nti teacher for na ebi omu free baby back room abekira de no. Makwa akwa 6 de den a omenya baby ada. Anye so omko high single room bi ne baby na ye tweka we quarters for them. Enu echi no 18 teachers table into teacher for no office ho no or the 18 teachers table na ma omo. Ana afi 20 seater aqua privy toilet. Wow. Ewa Asaman Kwabre district Asaman Kwabre. The same Kwabre no, they will create a friend of Buama Masi LA Primary. Okay. Buama Masi LA. Nti Buama Buama Masi LA Primary. Buama Masi ni bom. Okay. Nti primary school. Oh, okay. Okay. Nti hono de na nye 2 units, but a 6 classroom block. Ba akona na 12 no, we 6. 1 borehole. School field. And a 20 seater aqua privy toilet. And a 6 bedroom teachers quarters. Where your boy mama no. The same Kwabre no, you could be a friend of Massive Bofredu Primary School. A whole 3 unit classroom block. 6 bedroom teachers quarters. 10 seater aqua privy low. 200 dual desks. And a 9 teachers tables. And a 1 borehole. Where ye massive fruit. Where ye in Kura in 40 team. Where in Kura in 40 team. Nti Ohene is bigger than that. Nti Ohene henye baby a party TV yenti mi nkoba pro na ye mesi hu nkonya. Ohene is bigger than that. Nti enye baby a. Nti the same Kwabre no. You Kura friend no among from LA Primary. Nti ye bokro na afi ya bosco nti kro e fe na man from school na woni a man from LA Primary. Nti e ho de Ohene ankosi a new block and a new block. Said the other 3 towns no ye boy we rehabilitation of 6 unit classroom. Nti we de no mo school no na ho aye te se wan hwe kra bi kra koma bi kotre omu sua de na kotre yi abo ade so se pam. And it's way rehabilitation and no ya man from there no. No or rehabilitative school building we no see 6 bedroom teachers quarters they ma. Okay. I no see 10 seater aqua privy toilet. Okay. 1 school field and a 1 borehole. Okay. Next down. Enti ye 1 Kwabre district. Yenko Amansia West. Amansia West ni ewura no. Amansia West kura ede adimposu. Nti adimposu fu amohwe na mo comment comment section no. Ni ehu se ade na ye kan na kura. Ye ya gbo apra ko hu ni nyina nti mo amoho no susu no. Mo fa comment ni mra na afoforo nso ehu. Your last apra boy was Empasaso dia okosi. Nti eno eguso ehone ye kɔ ba bia na ehone ekowie ye to. Nti kakra na yede videos nyina be som nti we na yede ho pictures betoto ade na chi kakra mama hu achi no ye be hye da asi nkonya no yi abie mu yi mama hu nti we ye Amansia West kure de adimposu nti adimposu fu nyina mbetimi achocho aba comment section no na yehu adimposu LA school no de Ohene eye oho enye rehabilitation but a 6 unit classroom block I will see wo after 6 bedroom teachers quarters. Okay. 1 borehole. Okay. 10 seater aqua privy toilet. Okay. 207 desks. Okay. Dual desks. Okay. And after 9 teachers tables. Okay. And we are Adimposu and what Amansia West. The same Amansia West no Krobi we no Wamase. And I say you are more bono Wamase. I mean how we say, but Wamase. WAMASE.
kuro no nti wamase LA primary ade a ohene eye asema ye kan ye only primary education. Okay. SSD nka ho SSD de be ko se hwe oso nyina but we de ye nya nduru SSD be ko cape nyina but ho ye nya nduru ho we ye primary education ko nti kura de wamase no 6 unit classroom block, 6 bedroom teachers quarters, 1 borehole ana omo de no na enye 10 seater aqua privy toilet se ademposu we ni 20. The same Amanse West kuro wo ho ife no nkaasu ana nkaasu depending nti mu amufiri ho no mu betimi akọ comment section no na maka bibi ana number no gu ase no so betimi so afa nti nkaasu LA primary no we see 3 unit classroom block, 6 bedroom teachers quarters, 1 borehole and a 10 seater aqua privy toilet. Eno ye Amanse West. Yen free Amanse West nemra Seche East. Nti Seche East no kura de sene so. Nti wo a free sene so a wo akodi wabedi Kumasi ana wo nkran wo abrochi ba bia so na wo ho sa amre na se utu kan papa bia na ma bibi ka chewa wo betimi atro to comment section no ase. Nti sene so LA primary no we see 6 bedroom teachers quarters, 5 seater privy toilet, 5 seater, 1 borehole. The same Seche East no asisiwa yekura amanfo free so ana obi akohoda eno so muhu amwetimi atro ediaba asisiwa 6 unit classroom block, 6 bedroom teachers quarters, 1 borehole eno ya asisiwa. The same Seche East no krobi efe ne Samso LA primary eho osi 6 unit classroom block, 6 bedroom teachers quarters, 1 borehole, 10 seater aqua privy toilet. Anna 552 desks, 9 teachers tables. And no ye Samso. The same Seche East no krobi efe no Funsua FUNSUA. Funsua se Funsua but ebi ombe wono special way bi omode bono. And no 6 unit classroom block, 6 bedroom teachers quarters, 1 borehole, 10 seater aqua privy toilet, 207 desks, and after 12 teachers tables. And no ye Seche East. Yen free ho na ye okay intene before so beba Seche East no mama nkai obi a wo hwe se na se mama fantu je se Park TV ay extensive documentary e for your Otumfuo na say to abebi ho e for 5 years na Park TV akeka se na ma wonyina abom e in the documentary no amampanifo amwo mu nyina eka ediyera ho adanse ye hwe ye papa Excellency John Ajekum Kufuor ono so o video nim Jelly John Rollins also video na Tamils Nanado President John Mahama just amampanifo ni nyina ewo ahemfo so ewo ayaya nana asokore mampohina onya ne baby ko o video nim a ono so eka ya honorable John Kuma ono so nya ne baby ko o video nim ya mama de nya ndru ho nti okay omunya beneficial to Otumfuo yeah normal education but ye drew her manfo bebu etitire ne ya 3p a mo benefit from ohene and from and I said na make na ya mama Kunadu Ajimai Rollins ono so anyina awu this is etitire ne anyinti bebre a ne say wo say who say this documentary ne die enye ordinary certified authentic and a Park TV aye see edisi poku to aso yenko the next district na yen bobo so na until district yeah until kakra betima bobu ya na dey see the subsequent atwaso the madruso na sechere adria sechere dumase baby e ta fra no seku adria sechere dumase until adria sechere dumase no kura me dey fi ase ye bima BEMA njombo no bima ana bima anyway dia omobo no LA primary. Nti ho de ohene si ye 6 unit classroom block, 6 bedroom teachers quarters, 1 borehole, 10 seater aqua privy loo and a toilet. Eno school 6 unit no kra ya ncheche mu ye kan unit e wi okra no bia wanti ase. 6 unit ye say obi si school dan P1, P2, P3, P4, P5, P6. Okay.
Enti enye se bia school no ho na chance dan so apa na ban abaye refurbishment enye bibisa we ye si dan ankasa asi ho ye lay blocks ni ye si dan eno ho komo ne ye di. Okay. Enti ye free bi ma ho a ne yakọ Dromankoma Anglican Primary. Dromankoma. Said the music. Into what if Dromankoma or Seko and I said dress it you do must be able to try to comment session. Na say free number no. Free number no. Eho Dromankoma Anglican Primary hono. Osi 3-unit classroom block, 6-bedroom teachers' quarters. Into a synonymous with no money in teachers' quarters. And intense you say, and then we school year, what year, baby, yes, or more teachers' quarters. Intense. But on him and the desk are dear no a bag, kesi. Until no ye Dromankoma. Said the Musi Bonibia, Mufanche, Dromankoma. Crone ya kono doso. Nti said the Bonibia, Madaroma. Anafe 1 borehole, ana 20-seater aqua private loo and a toilet. Eno eye Dromankoma ho. The same address echiduma se no. Adra town nimu ankasa, adra LA primary school na isu no. Adra LA primary school na ewo ho no. Eho 6-unit classroom block na ewo ni na Wasantehene ne si. Enye rehabilitation, eye construction. Okay. Nti eho ana afi osa see 6-bedroom teachers quarters. Okay. And I said your friend quarters no. 1 borehole, 10-seater aqua private toilet. Ewo adwira krum ho. We de nye sebi nkro nketo kakra. No, we ye adwira krum ho. Okay. Mami move it to another time no. Okay, it's your time no. Next a year beko ye. Adanse area ne akọ amanse ya baseche ya ba hafu anu ne ababosom nti. Wow, next ni nyina beto so adanse secretary hafu ni nyina be bro. Ewo ye next episode of the King's Legacy. Ti dwumade die ye say niema yewura eye wo asantemane Ghana mam ha nipa bebro enim no na ye da na die san say Park TV eye extensive documentary akosa konko yi akwaman panifo so akwahenfo so yakwa Ivory Coast say okay I say yakwa Ivory Coast. Wow. Akwa Ivory Coast nyina na say be da niema yewura aye nyina adi amam media na ela adwama kwa opanye disipoku na menene di sa akomo say na menene de sa encheche yi ede bro aha Park TV so obe like obe subscribe na wa share na nkroko na ya wo nyina mu nyina mo mra comment section ho na ehu niema ekoso ye de yakoho nti muso mo fa mo de emra ansa na obekọ no ansa na obekọ kra ansa na next episode ya to so with that dancing areas ne other places no obi bebusa say na ye den na ohene yes aniuma yi a yanti ho asem nso obi betime busa anan de nye likely so obi bebusa obi betime busa side enti so obi busa ho anu yie ne say ohene eye bibi ma oman na onfantu no that be say yenkoye sword curtain na omabo canopy no mafa land cruisers omu de free baby omakoye cake omafa nsan no mo de carpet aseho no mafa media fo omafa assemblyman wadutu ni ntuma no maba be na omatwa ahomam na wo be wi ho ka no ebetimi ato polytank e de asi school mu ho enti no hu ne say maya ma me manfo maye amomu omu hia bebi na maye amomu na nansen ana enkofo de ekọ all quarters said there be with the foundation ye bebi a enam say so ama mpanyifo enso anase nipa ahodo de ato mpanyifo anim nkronimu bia omu besre se adaroma omu ma media for mekova ne fa nto abonten na nipa nyina hu nyoma Wasantehene do ti kuwe krawe brawe nwoma so oye boa ne manfo na tag there ahwa na de ekoso na nsen na beba social media na de akoso atwam ne de ye ma ne ntwam ye be de gidi pakoba bia akwa dan nyina di e de aba beto mountain so nti ne ya free ha akwa koduru Ivory Coast he said be bia Cape Coast
bebia isirem bebia ohene aye bebia okobia ya bomodin say ya be course after ya course places nyina over some years ni more than 5 years ni they course places na say you be dance and your money na di mako nti obi kwotena social media na baabi no ka say ana ade na o meye o mesi school dan mamo I don't know meye bebre na wonim ntia na part TV de ma nyira Pack TV de ye ma nyira ana saa nwuma yi so a ye de koso ye de ba nyina no na manfo etimi de empire bopa ata ye wurachi se de oye no ye be se onwusu nye biem emfa mayen na mom ye nko pe credit enko tena baabi ema mpanyifo atitiri ye nka asema entia sebi achiame ana ye nka asem kra nche wawo sebi unua kra wanyine sen wonne ne ye pe kra ye nyesa na how much more panyini a otu nuoma pa otu anamopa nti ye dance anuoma ni nyina edi na omo boa ye nso ama ye tu saa na mo yi eye nana santima mpohima na eta ye chi more powerful say yenko babia yenko wiase afa na nyina na yenko dan nuoma pa ohene aye ye fa ne nyina ntudwa ema nipa nyina so enhu bi eno ho ejimadie na yeguso a ye ewo Park TV the pride of Africa na so kwa mampohene so a wanya ni ba bi ko enso eta ye chi achigine pa ama ye de tu sa na mu ya besine eno nti bibia no hwehwe Park TV na subscribe to nuoma hodo a ye pages ni ye nuoma hodo ye subscribe na hwe kwan ye befa so a ye betimi agya sa nuoma ye bi agya ye nchima na ba bi omo bi omo so anya bi na omo appreciate the good things the king of Ashanti kingdom ye boa wiase titiri ne Ghana ene Asante Nessa nipa na omobua madwumadi akoso nde bebre e kase ebobodi no mako a ahwa na yeja ebiwo aha ya Park TV ediane el atwamankwa meni edisipoku ene edi nkomoyi ebro. We are the pride of Africa. We give you all that you need. Park TV ya bema mwadisia. Amam branding ya kika ho. Elfutu samni ya nijike. Ya bema mwagna mam branding soon. And we are one people with one voice, with one history. Park TV ya bema mwadisia. Embaka se boni ya mamira. Park TV ya bema mwadisia. Pack TV, the pride of Africa.